Хаҥа тутуллар теплицам икки туохтаах буолуохтаах. Аан бастаан рассадатын олордобун. Онтон рассадатын атлаан сезона ааһан иһэр бириэмэтигэр мин уже овощига көһөбүн. Онно овощинан хачытын даача киллэрэн киирэн барабын. Ол теплицэбинэн. Ол аата холобура оҕуруот аан бастаан рассада тылаҥҥын дохуот аахсаҕын, ол кэнниттэн уже бу оҕурсу помидор атыылыахтааххын. Атыылыахтаахпын аха. Хойут уже сентябрь бүтэһигэр дылы ыйын. Минус 25 иҥҥэ дылы тымныыга дылы ол теплицэм туохтаах. Ана буллаах ойоҕоһо карбонат, теплопотерята кыра буоллуҥҥына түгэҕэ буллаах бетон, именно маннык уу кутаргар маннык уутун распределениета ровно буоллуҥҥына уровенынан көнө буолар. Дьэ, онтон ханнык сорттары ыһаҕыный? Мин көрдөхпүнэ манна дьэ оҕурсу, помидор, перец игин баар быһылаах. Самый популярный дьон атлаһар сортара буллаҕына бу морковный, уонна була боростой не пасынкующийся таһырдьа киһи көрбөт. Бээтэ бээтэ олордо даҕаны уже маннык пасынкалаабаккын астынан киирэн барар бээтэ. Буорга бырахтан да үүнэн киирэн барыахтаах. Бу холобура бу морковный диэн да? Морковный, аха, бу буллаҕына уже арыйда аныгы сорт, маны буллаҕына сахаккай астанар, онно дьоннор адьакай атлаһан атлаһар буоллулар. Оны көрөрө бу холобура ото тохсидери уга морковь курдук. Морковь кенер бар. Курдук. Онтон амтана хайдагай? Амтана буллаҕына арыйда саахардаах буолар, чем обычный помидортаар. Минньигэс. Айден онтон холобура бу оҕуруот аһын үүннэрэн киһи дохуот ылын сөп эбит да. Оҕуруот аһар хаамый бу туох арасаада атлааһын туга прибыльнаһа улахан. Кини буллаҕына эн сүрбэ хоккойга сиэмэтин атласпыт буллахына ол биир штука сиэмэтин эн уже төрдүҥ атлыахын сөп буолар. Оттон табыллан үүннэҕинэ буллар. Табыллан үүннэҕинэ уонна буллаҕына хаамый ол эрэйдээҕэ диэн дьэ маннык бу халапааҥҥа буорун кутааһына уонна уонна бүтэр диэбит курдук. Оттон да эн быйыл дьэ атын тутун хайдаҕай рассада төһө тыыга барда? Быйыл буллаҕына, быйылгаттан хаалаан соһуччу конкуренция элбээтэ. Дьон буллаҕына, оннук эти мин иннинээҥи граҥҥа уже кыттаннар, игин дьоннор теплица баа тутуннулар. Иннигэнэн быйылгаттан хаҥалаан куораттан иин атылыы кэллилэр. Конкуренция дьаха үрдээтэ. Бу атлаабытым уже үһүс төрдүс хонугум буолла, көрөргү курдук бар, барыы аҕыйах. Отон да, холобура эйигиттэн сүрүннээн бэйэн дьонун бөтүннэри иин атылыһаллар буолуо да? Бөтүннэр чэ үксэ хэтти он бырыһыаннара мииттэн атылаһаллар. Оннааҕылар уже атын дьоннорго постоянный клиент буолаллар, игин уже маннык аймахтар, игин. Манна уже бөтүҥҥэ аҥардас атылыыр киһи үс үс дьон арыйда обургу теплиселээхтэр диэххэ сөп. Биһиэнин саҥаччы.